بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manga pagali, manga Bangsamoro sa embala-bala a pakikineg menem sa kanu nia a kapangagi tanu. Sukur tanu sa Allahu Ta'ala ka nasampay na umul tanu menem su nia a gay. Mangeni-ngeni tanu sa Allahu Ta'ala sa pamalasan tanu nin sa madakel a mapia. Bali sia tanu bawang sa pangagian tanu nia, ya maitu na tig a basa Arab a at-ta'sir. Ya nin maana nia sa basa ta na kayegen nu taw sa kanu ginawa nin atawa ka kapakayegen nu taw sa ukit. Babay mama. Aden antu na su galebek antu na malemu bun, ka ya maitu na linemuan nu agama tanu sa ukit na di pan untulen nu taw entu ba ka mangumbal pan sa pakayagenan nin su ginawa nin atawa ka su kaped nin. Na nia ba i pembitialan tanu nia saguna, manga pagali ku manga Bangsamoro, kagina nia na ped i nia a bitiala a balapantag a benal sa lekitanu. Na ya sia paganay na mana bun su kalayaman tanu, ipayag tanu su usayan atawa ka tig a basa Arab a ta'rif, ya maitu na definition atawa ka define u nia ba pedtalun a nia a ta'sir sia sa basa Arab. Ya nin katimbang i at-ta'sir a nia, i kasabut tanu na ya maitu na pakayagenan nu taw su ginawa nin. Udi na ya nin pakayagenan na su kaped nin, su salakaw sa lekanin. Sa magidsan bun i sia sa kanu bitiala sia sa kanu agama Islam, sa ya maitu na aden antu na pangumanan nin. Pangumanan nin su bitiala antu sia sa kanu agama Islam, antu den ba i ustu na mangipun sa ukit sa umanan nin, atawa ka dikena sia sa kanu agama i pakayagenan nin ka sia sa pantag sa galebekan sa kadudunia. Na nia ya nin panggulan na kapakayagen nin kanu kaped nin. Kagina sia ba sa ukit a nia, kakua sa kanu malemu, na amaingka sia embitialan sa magidsan bun i agama endu dikena agama, na asal bu da kalumpak nin a dalil sa ya maitu na kamawagan su taw. Na entu ba i usal ka, seka a upama na taw, na lemui ka su kaped nengka sia sa kanu ukit. Upama su pagidsa, udi na su ginawa nengka mismo sia sa kanu kapagagama nengka, na endu ka pebanis, endu ka payageni su ginawa nengka, udi na aden antu su kaped nengka. Sa ya maitu na pamandu ka atawa ka inidsan ka, na di ka sekanin payageni. Ka ya nengka embitiala sa lekanin, endaw i malemu, asal menem antu ba mambu i sarat nin na da ka baladusan lun. Kagina amaingka su kapalemu antu ka makaukit sa kabaladusan, na di entu masulut, di kapakay entu. Na maitu bun su dikena sia sa agama. Ya nin katimbang, manga pagali ku manga Bangsamoro, na entu ba i pedtalun a nia a ta'sir, kapakayagen nu taw sa kanu ginawa nin atawa ka su kaped nin, na yagenan nin su ginawa nin udi su kaped nin sia sa kanu kapanggalebek, sa kanu galebekan a pantag sia sa agama, pantag sia sa simba sa Allahu Ta'ala, sa apia ngin i klase nin, bitiala sia sa kanu simba atawa ka dikena simba, ka sia sa kanu ukit u kadudunia, na yagenan nin pun su ginawa nin ka mangilay pan sa ukit a makaliu sa kanu agama. Ya nin maana apia endaw den, magidsan bun i bitiala sa kapagagama, udi na sia sa kadudunia, na ya dait kanu taw a Muslim, ya palangay a mapia, na lemui ka su ginawa nengka, endu su kaped nengka, sa kanu kambitiala nengka, atawa ka su kapeg nengka sa kanu ukit antu, udi na su kanggalebek nengka lun, udi na su kanggalebek u kaped nengka lun antu. Na nia ba, manga pagali ku manga Bangsamoro, na madakel i dalil nin sia sa Qur'an i nia ba pedtalun a nia kalemu, kapakalemu kanu kaped ta. Sa madakel i ukit nin i kinambitiala nin lun. Sa endaw nengka lemuan, endaw nengka sekanin lemuan. su kaped nengka antu na magidsan bun i sia sa kadudunia endu sia sa kapagagama. Ugaid a mabit tanu sa dalil a satiman sia sa Qur'an, mana su kinadtalu nu Allahu Ta'ala sia na dalem sa Suratul Baqarah, ya nin nambar i ayatan a nia na 280 i nambar a ayatan a nia. Sia na dalem sa Suratul Baqarah. Ya pidtalu nu Allahu Ta'ala, ba'da a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa in kana dzu usratin fanadhiratun ila maisarah wa an tasaddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Sia ba nia ba pantag sa kapagutangay. Upama minutang su kaped nengka sa leka, na ngaka pan ka kapasangan sekanin pembayad. Na sia sa agama Islam, na nalu ba na lemui ka sekanin. Pagatul ka i kalemuan nengka sa ya maitu, na apia di pan makabayad. Kagina aden antu a kalegenan. Kalu ba su pedtalun antu a di ka pakalegen. Di ka palegeni lu ba. Ka sia ba, na nakanggula sia ba i pedtalun ba nia kapakalegen, amaingka ya nin mana di nengka enggan sa upama na di nengka padududen. Ya nin mana na upama na ikua na nin su utang antu tig nin nia pan i kabayad. Sa ta manga pagali ku, manga Bangsamoro, na nia ba ukit ba nia, kaampun nengka sa ya maitu na di nengka pan pabayaden su minutang antu sa leka kagina pedudud, sa ya taman bun na dikena man matalibed. Na nalabit sia sa kanu, di ku labiten i lafad a hadis a nia, sa atawa ka su sia sa kanu bitiala nu agama tanu agama Islam, sa uman sa gay, na su pinautang nengka u ba antu sa lekanin, na ya nin mana aden kakuan nengka pahala, upama ka ya nin inutang sa leka i 1,000, na aden leka pahala maitu ba sa 1,000 bun antu. Ikangur. Sabap sa kagina su kapianan nengka, sa ya nin mana kapedsunged nengka ka benal. Sinunged nengka kagina nengka kapedsunged lun na pelemuan nengka sekanin. Ka madakel kanggula maya ba na ya su, ya mana na kinadtalu nu Allahu Ta'ala antu a binatia tanu, wa in kana, amaing tig u Allahu Ta'ala ka ya kaaden u taw antu a minutang, babay mama, dzu usratin, i dalem a kapasangan sekanin sa kanu kapembayad nin ka di kasutek. Na ngin i sia sa agama Islam, kagina ka dikena su palangay, upama na kapakalegen, na sia sa agama Islam a dikena mapia a palangay kapakalegen anan ka sia kuyug sa upama na di mapia a galebek. Ka ya mapia na kalemu. Na wa in kana dzu usra, amaing tig u Allahu Ta'ala ka ya kaaden u minutang antu i kalegenan sekanin sa kanu kapembayad nin, fanadhiratun ila maisarah, na angati ka i uras a kalemuan sekanin. Kalu ka pan mapabayad. Wa an tasaddaqu khairul lakum, ugaid a amaingka di nu den pabayaden, ka idsadeka nu den i nautang antu sa lekanu sa ya nin mana palibeli nu den ka dala nu den, i-cancel nu den sa maya ipagenggay ku sa leka, khairul lakum, na entu ba i minuna i kapia nin sa lekanu, in kuntum ta'lamun, uman da bu ka ya nu kaaden tig u Allahu Ta'ala na katawan nu. Na nia ba i ayatan a nia a mimbitiala sa ya nin mana na su pedtalun a kapakalegen sa kanu kaped ta, kalegen ta kanu kaped ta. Na dikena nan palangay a ya nin mana a mapia sia sa agama Islam, ka ya mapia na lemuan. Lemuan. Na upama ka legenan ka sa ya nin mana di nengka padududen, na lu ka nakuyug sa kanu pedtalun a ta'sir, ya nin mana kapakalegen kanu taw. Na sia kanu hadis manem, na ya pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tig nin, an Anasin, atawa ka an Anas bin Malik radhiyallahu anhu qal, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yassiru wa la tu'assiru, wa basyiru wa la tunaffiru. Rawahul Bukhari. Ya pedtalun a yassiru a nia, na pakalemu nu su ukit. Na nia ba kapakalemu a nia, na sia ba nia sa kapagagama, endu salakaw pan sa kanu kapagagama. Sa ya nin mana, na amingka sia sa kanu kapagagama, na di ka pangumbal sa apia su, upama na sia ba sa manga, upama na sia sa manga sunat. Sia sa manga sunat. Na san sa manga sunat na makalag i upama na bitiala san sa ya nin mana na aden antu na aden papegkalendu a benal sa kapedsunat nin. Upama sia sa tarawih endu tahajjud. Na namba, na kapakay bun i na ugaid a amingka mawa ba i talima nengka, endu mawa ba i ukit nengka, na ya nengka tatapan na apia su ginawa nengka na talaw nengka. Amingka kaugetan a gay den. Na tembu antu, entu ba i kena sia sa agama Islam na kapakalemu. Maitu bun sia sa upama pendakwa ka, pamandu ka sa taw. Pangenggat ka sa taw. Na nia i mapia ukit a upama na pakalemuan, maitu bun. Amaingka sia sa kadudunia, sa maitu ba sa bitiala tanu antu sia sa kapagutangay. Na lemui ka su taw. Wala tu'assiru. Endaw kanu papegkaegen sa ukit, tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa apia endaw ukit sa kapagagama, sia sa kuana kapendunia. Ugaid antu ba mambu i sarat nin, antu ba i kondisyon nin, na amaingka di man makaliu sa kanu atulan nu kitab. Ya nin upama na aden antu edsambayang ku sa duhur sa apia di pan kauma i waktu nin na kalemuan tu i manga taw. Na di pakasugat intu. Ugaid na upama sia sa malendu i kasakeb, udi na nan antu malendu benal i karuku nin, kasujud nin. Na entu ba, na di ba intu upama na enggalebeken sa amaingka aden kaped nengka. Kagina dikena nengka kalemuan su manga taw. Kagina upama ka seka bun na edsambayang ka sa apia ngin i kauget nin. Ugaid a tanudi ka ka apia seka bun ba nan, na sia ka den bun sa ustu-ustu nangasasangan. Ka amaingka subla i kalendu nin na di nengka magaga intu embintain. Na tembu antu sia sa agama, na entu ba ya nin inisugu, atawa ka dikena agama na su ukit a kalemu a di man pakaliu sa kanu atulan nu agama Islam. Wa bashiru, endu pamanudtul kanu sa ya nin mana na su makakua ka sa kaped nengka, makakumbens ka sa kaped nengka, labi den sia sa kapendakwa. Na ya ka pamanudtul, na ya nin katimbelan, na di kulagan tig u manga matua. Di nengka makapapaaguy su manga kaped nengka. Wala tunaffiru, endaw kanu upama na, ngin pan a tunaffiru a nia, na ya nin mana nia pakulag, pakapapaaguy i kaped nengka. Entu ba. Na ya katimbelan a nia magidsan i ayatan antu ya Nabi endu hadis a nia na ya mana sia sa ukit a dinalan nin su pedtalun antu a kapakalegen. Kagina entu ba i bitiala tanu antu na kapakalegen, entu ba i pedtalun antu a kapakalegen, na kalegen nu taw, legenan nu taw su ginawa nin. Na endu su kaped nin, sa magidsan bun i sia sa kanu kapagagama, na endu sia sa kanu kadudunia. Na inda nun kapesegen tanu bitiala nia ka kasabutan tanu bun gaid tidtu-tidtu sia sa kaugetan a bitiala nia. Na sia manem kanu kadtalu nu manga ulama atawa ka manga Muslim a nanguna, magidsan bun i manga ulama na lumabit tanu sa paidu bu, ya kadtalu ni Ibnu Hajar, sa nia ba pedtalun a nia, payangayan a kapakalegen, na tig nin, la yata'ammaqu ahadun fil a'malid diniyah wa yatrukur rifqa illa ajaza wanqata'a fayughlab. Ya kadtalu ni Ibnu Hajar na da den tig nin taw, ya katimbelan a bitiala nin na apia su da den tig nin isa a taw a pakalegen nin su kanggalebek nin sia sa kanu agama. Uway. Upama na malegen i ukit nin sia kanu kapagagama ka maitu man sa pedtalun ku antu, ya nin bu taliman a manga ukit. Na upama minenggay tanu sa upama, na upama sia sa manga kapedsambayang, sa manga sunat, udi apia manga paradu bun. Na pamakasublan i kangalendu nin, pamakasublan ka makasemu den kanu, apia su ginawa nin na masemu den. Udi su madakel a taw, na masemu den. Apia nia ba i kapaguteba nia, na kuyug ba nia ba sa amaingka ya nin mana su kaguteba nu taw na malendu gaid, na labi-labi pan, kagina di nengka katawan i paguteba nengka nan. U ngin a madakel i klase nin a manga taw, aden u manga taw a aden kasisita nin. Sa upama na magan, ya nin tig'u magan makaliu. Na pendalayabakan, aden pan antu paguteba tabia bu, na di nin mun pedsilapen i manga beneng a manga taw a nginan, di nin pedsipatan nginan manga taw na dikena uman isa, upama na aden pan antu kalibedteng, atawa ka aden antu a endaw san kagina di bun pakamasaki bitiala nin antu. Na i-plus pan, liu pan kanu kalendu nin, na di bun pakamasaki bitiala nin antu. Tabia makasapu tabia. Na ya mapia a taw na sia mun sekanin sa lemuan nin su manga taw, tembu antu apia su kapagimam, manga pagali ku manga Bangsamoro. Na tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idha salla bikum an-nas." Amaingka, atawa ka idha salla bikum an-nas. Idha salla ahadukum bin-nas falyukhaffif. Ila akhir hadis. Amaingka nagimam su isa sa lekanu sia kanu manga taw na dinasangan nin mun, pamagustu-ustu nin kagina aden sekanian i aden sisita nin. Aden antu pakatiti, udi na pakaangay sa pakaudu. Udi na aden antu na aden upama na mawid nin. Aden appointment nin a makan na benal mauma. Ngin pan, aden antu na aden u upama na kapasangan. Ikangan kunu, aden pan u nauma na kapagkaudu sa rasa benal. Ha? Udi na aden antu na malubay, matua. Madakel i kuana nin, na tig u Nabi Muhammad, pamagustu-ustu nu mun. Pagagi nu ka entu ba, entu ba i manga sabap nin. Na kagina entu ba na lu ba entu kuyug sa kapakaigen sa ukit. Upama na papegkalenun nengka pedtanan i ukit nengka. Na nia ba na entu ba. Da tig i Ibnu Hajar taw atawa ka isa a maitu ba i galebek nin, na pakaigenen nin, pakadalemen nin a ba tig a basa nin, sia sa kanu manga galebekan nin sa kanu kapagagama, itagak nin su kalemu. Ya nin mana su malemu a ukit, na sa mangidsan i kadtalu nu galebek, sa ya nin iakuan, wal akhdhu bil ashal, iakuan na su malemu, su normal mun. Ya tabia manggula nin na kalubayan bun sa kaugetan a gay ka di nin mun magaga embinten. Wanqata, endu katalenan nin mun intu ba a galebek. Fayughlab, na sekanin mun i talaun. Ya nin ba? Na ya kadtalu ni Ibnul Qayyim sa kanu kinambitiala nin sa enggegesa sia sa kanu manga ukit u setan, ped a manga katipuan na setan, na pidtalu ni Ibnul Qayyim, ya tig nin kadtalu nu manga salaf, manga nangauna a manga taw, mana su manga sahabat, taman kanu manga salakaw pan su nangauna, manga tabi'in endu su time pan sia kanu nangauna a manga Muslim, na nia ba i kadtalu nu manga salaf. Da den tig nin inisugu nu Allahu Ta'ala isa a kasuguan sia ba sa kanu agama Islam a nia, atawa ka sia kanu kasuguan nin. Ya tabia tig nin na aden kanu setan i dua timan a kapedsasat. Samba sa langun na inisugu nu Allahu Ta'ala, na aden samba dua a ukit u setan a kasasat nin sa apia ngin a kasuguan nu Allahu Ta'ala, kasuguan sa kadsambayang, kasuguan nin sa kapuasa, kasuguan nin sa kapanadeka, kasuguan nin sa endaw a inisugu nu Allahu Ta'ala atawa ka inisugu nu agama Islam na dua timan i pagukitan nu setan sa kapedsasat nin sia ba. Ikaisa na sia nin ukiten sa panun antu i kakulang u taw sa kanu kasuguan antu. Ya nin mana makaliu sa kanu limit nin. Entu ba i ikaisa. Ya nin mana magaga nin na upama nu 1000, na makaliu su simba nu taw antu. Na u di nin magaga lu ba, na wa illa mujawazatu wa ghulu. Atawa ka lu nin manem agilen sa panun antu i kapedsubla nin. Ya nin mana na kulang, udi na sumubla. Na ngin i nin na sasangan, ngin i na ustu, nan sa na sasangan, nan sa lukanan. Na su setan, tig i Ibnul Qayyim, na nia ba dua timan i kapapegkaid nin kanu taw antu sia kanu kasuguan nu Allahu Ta'ala. U di nin magaga sa kakulangan nu taw antu sa ya nin mana di makasugat kagina nakulangan sa kanu limit u inibetad nu agama Islam, atawa ka pedsublan nin manem kagina dua nan, magidsan i kakulang endu makadsubla, na di kapakay tanan sia sa kanu bitiala nu agama Islam. Na ngin i nin kuana, wajib atawa ka det, na endaw i nangasasangan. Endaw i nangasasangan. Ka entu ba i pakaustu, na tembu antu su kapakalegen sa ukit. Endaw na napantag, entu sa kapedsubla. Uway, ka tembu pan kapakalegen nengka i ukit nengka, na lu ka sa nakasubla ka. Nakasubla ka. Kagina di makuyug sa migulang antu, ka entu ka sa nakasubla na tembu antu manga pagali ku manga Bangsamoro. Nia ba tig i Ibnul Qayyim, na kuana, masla a problema. Kagina su setan na da den problema tig nin sa apia endaw san i manggula nu taw antu, na asal bu aden manggula nin kanu dua antu. Ka nakuntung su setan. U kakulangan nin, na nakuntung su setan. Atawa ka makapasubla nin, na maitu ba. Ya bu di kuntung u setan, na amaingka makasugat ka nan ka sa pageletan. Na nia ba tig i Ibnul Qayyim, saged a kadtalu a nia. Ha? Atawa ka kadtalu nu manga taw a nangauna, na madakel benal kanu manga taw i maya ba i kanggula nin sia sa kanu ukit u kapagagama nin. U di kena pakasubla, atawa ka u di kena kulang, na pakasubla. Na nia ba na paidu bu i taw, ya nin mana na nan sa nangasasangan, na tembu antu sia sa kapedsambayang. Na ped ba namba, mana na nia den ba nalabit tanu sa Suratul Fatiha, pedtalun ta, kabatia ta, san sa peranan a ayatan, ihdinas siratal mustaqim. Tuturu kami sa lalan a matidtu. Siratal ladzina an'amta alaihim. Mana su lalan nu silan antu a manga taw a inikalimu nengka silan. Entain tu ba? Entain tu ba lalan antu a upama na inikalimu nengka silan? Na minan nabiyyin, su ukit u manga nabi, was siddiqin, endu su manga taw antu a manga bantang. Ha? endu su manga nangashahid, was-salihin, endu su manga mapia, i masu na makasugat. Kagina entu ba su galebekan nu taw, na entu ba pelabitan tanu, pebpaumanan tanu, na ya bu katalima atawa ka su nangasasangan. Su kulang na di matalima kagina kulang. Upama nengka ibetad nengka sa matalima na kagina sia pebong sa, upama da sabap nin, atawa ka aden bun sabap nin na kulang na mapakay taliman nu Allahu Ta'ala. Ugaid a kagina entu ba i katimbelan nin mana, taupan ka mambitiala kulang na ya nin mana aden den makua. Na maitu makasubla. Na ngin-ngin i manga upama nin ba ka asal di tanu kalipatanan. Sia sa kanjihad, na ped ba nia ba a madakel pen a katamanan nu manga Muslim. Sa nia ba. Kagina kapenjihad a nia, manga pagali ku manga Bangsamoro, na dua timan i kanggula sia. Kadakelan a pakabepat sa kanu manga Muslim. Su ped, na ya nin bu kasabut na kambunua. Su ped menem, na dikena menem kuana ka ya nin kailay lun na da den penggulan. Na entu ba na di ba entu pakasugat, ka pakasubla ba entu, manga pagali ku manga Bangsamoro, na apia ngin pan entu ba na matalaw bun i manga ginawa nin, kagina mambitiala tanu bu sia sa ulian a nia ba i da den tig nin, entain tig nin i taw a ya nin mana pakapasangan nin, kapakapasangan nin i kapagagama nin, ka lawanan nin pan su bitiala nu agama, na maitu ba, enjihad sa ya nin bu kailay sa kanu kanjihad a kambunua bu. Ha? Na entu ba i pedtalun antu a papagkapasangan nin su kapagagama sa kanu ginawa nin. Na entu ba na talaw bun nu agama. Na maitu man i kapedsimba sa Allahu Ta'ala. Su agama Islam, na linemuan nin su taw a Muslim. Na upama ka ya nengka bu kuan temandang i simba a malegen. Inunta aden i pambetad a kitab a nia, asal menem antu i pedtanudan tanu, di uman kapalin sa kanu ukit nin. Ya nin manga upama na, upama ka su pendalu. Na muka pan sekanin. Udi na su kuana, magingay. Aden manga bitiala sia, na nasugutan. Su pelalakaw, na nasugutan. Su di pakagaga pembunua sa bagel. Kagina upama na aden antu a entu su migkabagel bun su kuntara. Na ngin i inisugut a agama sa leka? Ya nin inisugut na lu ka sa magaga nengka antu. Lu ka sa magaga, ngin i magaga nengka, pagenggan ta kanu kuntara, pembitiala ka kagina amaingka itegel nengka i leka sa kambunua bu kagina entu ba i sabut nengka kambunua, kanjihad a kambunua bu, na di ka pakagaga sa matalem, na ngin i manggula nengka? Ya nengka manggula na kapasangan ka den. Ka apia su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nia ba i inukitan nin. Na nia ba i matakapala manga upama na nia ba i pedtalun ba nia kapasubla. Na su kakulang menem, na aden antu ma di den matu su taw. Na ugaid na nan ka sa nangasasangan anan. Ka namba i ustu. Na pesegen tanu bun a entu ba i kadtalu ni Ibnul Qayyim rahimahullah, na pidtalu kun nu manga taw a salafus salih i su setan na aden programa nin a langun kunu inisugu nu agama Islam, na aden ipeludep nin san ba a lekanin a ipedsasat. Sa ya nin antu ipedsasat, na panun antu i kakulang u taw sa kanu kanggalebek nin kanu entu ba a galebek, sia mana kakulangan, kapisangan su bitiala nu agama Islam, atawa ka di man kapisangan na makapasubla nin. Kagina makasubla a galebek ka di bun kapakay. Kagina su agama Islam a talutup bu, dikena kulang, na dikena makasubla. Na amaingka ya nengka kamal i ya nin mana lu ka sa makasubla, atawa ka kulang ka, ya bu nangasasangan, ustu na nangasasangan, na namba i pedtalun nia a wasati. Na namba i ihdinas siratal mustaqim, tutulu kami sa lalan a matidtu. Namba su kinapagagama nu manga taw a nangauna, iganat kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taman kanu manga sahabat endu su entain pan i nangangamal sa ukit nilan, na wasati silan. Da silan makakulang sa kanu agama, da nakakulang sa kanu bitiala nu agama, na da menem silan makapasubla. Na ya sa makatundu, manga pagali ku manga Bangsamoro, na ngin ba nia ba i manga unga nin? Ngin i mapagunga nin sa taw amaingka malegen i manga ukit nin? Ya nin mana na ya nin palangay na kalegen. Kalegen sa ginawa nin, legenan nin i ginawa nin endu su kaped nin. Sa ya nengka nia pedtalun a kalegen sa kaped nengka, na upama ka su taw antu kamal sekanin, udi na nagilmu, alim sekanin, pamandu. Udi na su lukes. Mambitiala tanu bu sia sa ulian nia. Ugaid a ya tanu bitialan sa muna na ngin-ngin i padsa nin, ngin i mapagunga nin kanu taw amaingka ya nin madsipat a ta'sir, ya nin mana kapakalegen sa ukit. Na ikaisa, aden nia ya bitu manga ulama manga lima timan, lima kambalangan, madakel pan. Ugaid a lima timan bu silan labiten tanu. Ikaisa, na nia ba a ukit, pedtalun a nia a kapakalegen, na ya nin katimbelan nia na kasungkang sa kanu kasuguan nu agama. Uway. su kapakalegen, sa ya nin maana na kalawanan nengka pan su inibetad u agama Islam, na ya kadtalu nu manga ulama na maaden su entu sa makamukhalif, enduken, ya pedtalun a makamukhalif a makasulang sa kanu bitiala nu agama, enduken, ya inisugu nu agama sia kanu manga bitiala sa mayabit tanu i manga dalil nin sia sa nia ba, sa ulian a nia ba, na inisugu nin bitaysir alal ibad, pakalemuan su manga taw, su manga ulipen nu Allahu Ta'ala, babay mama, endu pakalemuan i kapagawida sa kanilan. Di kapalegen i kapagawida nengka sa kanilan. Kagina umengka pakalegenan nengka i kapagawida nengka sa kanilan, na kadsabapan na kanaraka nengka. Na entu ba i paganay antu. Ikadua, manga pagali ku manga Bangsamoro, na nia ba pedtalun a nia kapakalegen, ukit a kapakalegen sa bagidsamu di ginawa ta endu su kaped ta. Na ya nin ba nia pakatunda na galebek, na di pakaustu, ukit a dikena ustu, di makadet. Aden antu na ya kageda na su agama nengka, udi na aden antu su dunia nengka. Kagina sabap sa su taw ba anan a ya nin ukit a malegen ilekanin a ukit, na makanggalebek sa galebek a dikena mapia, endu makanggalebek sa galebek a katilan. Atawa ka aden antu na makasaut pan i manga ukit nin sa makapamagakal. Endu sabap kanu kapasang nin antu, na makapagitung man antu sa entu ba kagina enggu sia mapasang i ukit nin, na nagedam nin i mapasang, na makapagagias, na mangilay man antu sa ukit a, kuana ka aden antu mamamala, udi na kuana sa tig nin dikena besen ka di pakasugat i laki antu a ukit, uway di nin matika. Kagina entu ba, upama na nakapamulan nin kanu manga taw, manga maya nia ba i manga ukit. Na ulian antu na masali nin, na mangilay man antu sa ukit a upama apia makapagakal. Ikatelu, manga pagali ku manga Bangsamoro, na su taw a ya nin ukit a malegen, malegen, dikena malemu, na ya nin pakapamula sa kanu manga kaped nin na kabensian sekanin nu manga taw. Na endu su salakaw pan sekanin kagina ya nin manggalebek sia kanu manga taw na aden upama na manggalebek nin a makaged sa kanu maginged. Sabap sa aden antu a makaulag sekanin, makaulagan nin su manga taw, na maitu pan antu a mauma su manga taw antu sabap sa kanu ukit nin man antu a entu ba i makapamandu nin, kalegen ba antu, na labi pan u tabia bu a namigkataw a taw. Uway, na ingalanan sa maya pangenggat sa agama, udi na ulama, na ya nin ukit a mapasang, steady. Inunta bun na su agama Islam na linemuan nin su manga ukit. Na amengka maitu ba, na ya entu ba i pakapamulan a pedtalun ku antu, pakapamulan su pedtalun a kabensi sa kanu kabensian nu manga taw. Endu aden antu a maumbal pan su manga taw antu sa kadsabapan na kandadengkey nu manga taw kagina entu ba ukit nin antu a malegen. Ikapat, manga pagali ku manga Bangsamoro, na su pedtalun ba nia a palangay a kapakalegen. Sa legenan nengka su ginawa nengka endu su kaped nengka endu su entain pan, na ya nin ba nia kabinasa na su pedtalun a palangay a kalalanat. Palangay a kalemu, kagina ped a tidtu a pimbagel na agama Islam, i pedtalun ba nia a rifq bainan nas. Atawa ka su pedtalun a rifq bainan nas su kalemek u ukit sia kanu manga taw. Na ikalima, na nia ba a galebek, pedtalun ba nia a kalegen, na ya nin ped a katabed na su manga galebekan a mapia kagina su taw antu a legenan nin i ginawa nin, na di nin masampay su kalinian nin, pagingarap nin kagina ya manggula, na aden antu na sabap kanu ulian nu kalegen nin, kagina entu ba i magedam nin na dikena besen ka lekanin antu a ukit, kagina apia ngin pan na katawan nin bun man sa isa a gay, sia sa kaugetan a gay, na nia ba taw a nia malegen i ukit nin, na ya bun matalaw. Mambitiala tanu ba nia sa ulian nia aden manga dalil a maya ba. Na nia ba i pedtalun a nia kapakalegen. Na di mapia. Na sia tanu bawang menem sa ya makatundug, ka entu ba su manga unga. Unga nu pedtalun antu a kapakalegen sa ukit. Na endaw ba i nia ba kaaden, ngin-ngin i manga example atawa ka manga upaman a palas a pedtalun ba nia maya manga palangay a kapakalegen. Kagina nasisita na makaenggay tanu sa upaman sa panun san. Ka ustu a pedtalun tanu i maya kalegen. Taman sa nambitiala tanu nin tu sa nauna antu, ngin i ayatan antu upama su taw a kautangan, na amengka kalegenan su pagutang antu sa lekanin, na engganin sa lugal, kagina endu sekanin di makasipat sa malegen a taw, ugaid na umanan tanu i upaman a nia. Na nia su linabit u manga ulama. pakikineg nu sa mapia, manga pagali ku, manga Bangsamoro. Ikaisa, ukit a nia ba, atawa ka sampul a nia ba, taw a nia a malegen i ukit nin. A nia ba kalegen a nia na palangay a di mapia, na ikaisa. Na tig nin, nia su inarab nin, batian tanu, at-ta'siru 'alal madin inda ta'akhkhurihi an qada'id dain. At-ta'siru 'alal madin, kapakalegen, pakalegenan nu taw su nakautang a taw, inda ta'akhkhurihi, lu sa kanu kalet nin, an qada'id dain. Amaingka di sekanin pakagaga pembayad. Nalet. Su napasadan a kabayad nin sa leka na da makabayad, kagina aden antu sabap nin ka di pakagaga, da nin masulut. Na da nengka ngin sa lugal. Na sabap kanu nia ba, na dikena kapia na palangay. Sa sia sa kanu bitiala nu agama tanu agama Islam i di nengka enggan sa lugal su taw antu a nakautang. Ka ya inisugu, endu entu ba i kapia na palangay, na enggi ka sekanin sa lugal. Ka tembu den antu pakautang, ka di nin manggula entu dikena kasengetan. Ugaid a nia ba, manga pagali ku, manga Bangsamoro, na kadsipatan. Kagina ustu den na malemuan su pakautang, na upama gilelen sa kanu, amaingka pakagaga bun pembayad, kagina aden anan mangutang a matalibed a benal. Uway. Matalibed a benal ka aden antu pelibugen ka nin. Minutang u i, minutang u i, minutang u i. Aden pan antu na da pakabayad nin. Ka nia i pedtalun a matalibed, na di ka nin pambayadan na sakabiyas intu. Ka ya nia pedtalun na amaingka su sabenal-benal a di pakabayad. Ka da upama na manga ukit nin a malibed. Na nia ba i ya inisugu nu agama Islam, na lemuan sekanin. Lemuan sekanin. Tanudi nu i nia ba. Kagina ya manem u pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kanu taw antu a mutang a pakagaga bun pembayad, na inisugu sa leka i ilay ka, pangilay ka sa ukit a kabayadan ka nin. Pinakay nu manga ulama i apia makua nengka su kulta nengka antu sa kanin sa peges, maukit nengka sa walay a da kukuman, kanu kakukum. Na pinakay nu manga ulama, aden kanu manga ulama i namakay lun kagina sabap sa kanu katalibed nin. Na entu ba i upama na inumbal u agama Islam na kapakay i kuan nengka sa peges i utang, bayadan nin antu. Ya nia pedtalun na, manga pagali ku, manga Bangsamoro, na pakagaga bun pembayad. Pakagaga pembayad, ha? Na pedtalibed. Na nia ba i pedtalun na nia lemuan. Pantag kanu dikena pedtalibed. Pantag kanu matalibed. Na entu ba, kuan sa peges. Na pinakay nu agama Islam. Ka ya pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, matlul ghani zulm. Su kapedtalibed u taw antu a pakagaga. Ka aden antu adenen. Na zulm, katalimputan intu ba kapedtalibed. Na tembu antu, ngin i paganay antu, kalemu sa kanu taw antu a nakautang, babay, mama, a di pakabayad ka di kasulut, na inisugu nu agama Islam i lemuan, kagina amaingka legenan nengka, na nakuyug ka kanu, nakapalangay ka sa palangay upama na malegen, na di mapia. Ikadua, ukit a papagkalegenan, atawa ka kadsipat sa malegen na di mapia. Sia ba kanggula, nia ba i upama nin a ped. Na tig nin at-ta'siru fin nafaqah. Wa hiya tadyiqu ar-rajul ala ahli ila akhirih. Su kapakalegen atawa kasimpit u kagastu nu mama sa kanu pamilia nin sa pakagaga bun. Pedsimpitan nin su upama kaluma nin, su manga wata nin sa kagastu lun. Ya nin mana, pedtaka-taka bu su pamilia antu. Inunta na kagaga nin. Na nia ba, na kakuyug ba i nia ba a ukit, sia nin mana na kalegen a palangay. Kagina ngintu ka kasulut nengka bun. Kagaga nengka bun i kagastuan nengka su pamilia nengka. Ya nin mana pamilia su kaluma nengka endu su manga wata nengka sa kanu langun-langun a nasisita gastuan sa kanilan, kakan nilan, endu kapangagi nilan, taman kanu ped pan, na di ka penggula. I di nengka penggulan i upama na penggastuan nengka silan sa ustu-ustu a kapenggastu kagina kakuyug ka sa palangay, pakapalangay ka sa palangay di mapia, ka ya nin mana kalegen, inisapal a agama Islam. Ya manem liu sia, manga pagali ku, manga Bangsamoro, na amaingka di mambu kagaga nu mama. Entu ba, kailay su palangay nu kaluma a mama. Kailay su katamanan nin ka amaingka entu ba i kagaga nin, pamikal bu mambu, na ya dait kanu babay, endu su manga pamilia nin, na suku-sukuan nilan intu. Ka di manem kalabian su pedtalun antu a kapagkalimua. Asal mambu na da manem penggulan nu mama antu ka pedtantu bun ugaid pila ginawa nin, na entu ba i kagaga nin. na di ba entu, di enggulan nu babay udi na su manga wata i kalipungetan nin su kaluma a mama, kagina ya nin pedtalun a nia na amengka kagaga nin i kapenggastu nin kanilan na di nin pedtalibed, di nin penggagan, na entu ba i mawag antu. Amengka di kagaga nu mama na kaliu intu. Ya kadtalu nu Allahu Ta'ala sa nia ba i pantag sa kinasugu sa kanu kagastu nu mama sa kanu kaluma nin endu su manga wata nin, su pamilya nin, katimbelan nin, na tig u Allahu Ta'ala sa Suratul Talaq, ya number ayatan nia sa Suratul Talaq ika-7, tig u Allahu Ta'ala, "Liyunfiq dhu sa'atin min sa'atihi, wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah, la yukallifullahu nafsan illa ma ataha, sayaj'alullahu ba'da usri yusra." Igastu, atawa ka, uway, igastu nu mama sa kanu pamilya nin su gastu antu endaw i kagaga nin. Endaw i kagaga nin, ha? Na u ba pamagunut-unut. Ha. Na kagina ka pakagaga sa bastante, na entu ba i enggulan nin. Ha. Amen menem, tig u Allahu Ta'ala, ka su kagenan sa lekanin ka masimpit, na u ba pamagunut-unut. Ya nin mana, amengka kalemuan, ha? Na di nin enggulan i, upama na di nin pakakayagen i kagastu nin sa kanu pamilya nin. Amen menem ka kasimpitan, na u ba pagunut. Ya nin katimbelan na pamagunut-unut i nia. Na kagina, tig u Allahu Ta'ala, endaw i magaga nu taw antu, endaw i inenggay nu Allahu Ta'ala sa lekanin. Upama na rizki ka da i baliwat u Allahu Ta'ala kanu ginawa, ha? I di nin magaga. Ka aden antu na baluin nu Allahu Ta'ala bun su kasimpit antu sa makasengaw bun. Na entu ba u ba pamagunut-unut. Ya nia pedtalun na amengka pakagaga bastante, na pedsimpitan nin su pamilya nin. Na nia ba na ped ba nia ba palas a ukit a kapakalegen sa palangay na di mapia. Na ikatelu nia, manga pagali ku manga Bangsamoro, na at-ta'siru ma'al ajir bi adami i'ta'ihi haqqahu kamilan ila akhir al-kalam. Ya nin mana na pakalegenan nu taw su penggalebek antu sa lekanin. Aden penggalebek a manga taw a seka i mas'ul, seka i nasaligan sa kapedsukay sa kanilan. Na di nengka itunay su sukay nilan sa magidsan bun i full a di nengka inggay, atawa ka tenga bu i inggay nengka sa kanilan inunta na nauma den su kapedsukay antu. Sa upama inggay sa kanilan su sukay nilan, na di nengka ibayad. Na kalegen ba entu na palangay. Na inisapal ba entu, manga pagali ku manga Bangsamoro. Kabaladusan. Na ya mapia antu na diritsu, magaga bu i di pan mapupus i napasaran antu, ibayad nengka, bayadi ka silan. Na entu ba i ikatelu. Ikapat, manga pagali ku manga Bangsamoro, na at-ta'siru ala man arada nikaha bil mughalati fi muhur an-nikah. Na su kapakalegen sa kanu taw antu a pangaluma. Upama ka su lukes su babay na pakalegenan nin su mama a pangaluma lu sa kanilan. Sa madakel i ukit, aden antu na pakapuluan a benal su mahar. Aden antu na dikena mahar, ugaid aden manga ukit a manga adat a ipeludep a kalegenan a benal su mama antu. Na nia ba a ukit, manga pagali ku manga Bangsamoro, na di tanu itagu sa ginawa i aden antu me, sia bu sa kapangaluma nia, mbida sa manga kadsambayangan, ka ped ba nia ba a makambaladusa su taw, amengka su pangaluma antu na pakalegenan nin, kagina ya asal, ya sia sa agama-agama Islam, na ya nin pimbitiala sia ba na apia endaw man a lugal, na ya inisugu nu agama-agama Islam, me ba sa kapembitiala tanu na kalemu sa ukit. Na tembu antu su taw antu, liu pan sa nangayabit taw antu na sia sa kanu ukit u kagkakalumay. Na kagina ya tampat sia ba lemegen na su upama na kababayan. Aden i panimamanan. Labi-labi pan su amengka pakauma antu ka mapia, ya pedtalun antu mapia na mapia sa ka-Islam i, kagina nia ba, manga pagali ku manga Bangsamoro, nia ba i kapagkakalumay nia na nia den ba i ped a pagilen sia sa kanu mama pangaluma. Serta na nia ba i inipeg u Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sia kanu hadis nin, "Idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluqahu fazawwijuhu, wa illa takun fitnatun fil ardi aw fasad." Sia kanu ila akhir hadis. Amen tig ka nakauma sa lekanu su mama a mapia i palangay nin endu agama nin, Ilay nu ka, mapia i palangay nin endu agama nin. Kagina aden antu a, amaingka agama bu gaid a mawag i palangay ka ya nin mana manuntuk. Manuntuk, udi na ngin pan a, apia ngin san a galebek ka ipamaba nin su babay. Suwatan ka. Udi na mamanula. Na entu ba langun antu palangay antu, na tembu antu ilay nu ka tig u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amaingka makatingguma salkanu i mama, kalinian nu i agama nin endu palangay nin, fazawwijuhu, na pamanayatun nu i wata nu sa ya nin mana magkaluma na kuanan, mama antu. Ka amaingka di nin nggulan entu ba na mauma ba fitna sia sa liwawaw na lupa. Amaingka di nu yatu. Ya taman i ipeliu sia, manga pagali ku manga Bangsamoro, na amaingka su babay antu, wata babay ka di pegkiug. Apia ngin-ngin i upama na kapamitian ku na di pegkiug. Na sakabitiala intu kagina sia sa agama-agama Islam, na aden bitiala nu manga ulama sa aden discussion na uway ya rajih, na di kapakay pebpegesen. Amaingka di magaga pila ginawa nin. Asal di ka kasenditan sa apia gatua, na di ka kasenditan. Maitu mama bu i kelidan nin. Aden antu a su lukes nin. Na linian nu wata na mama su babay antu, na di ka masakan atawa ka di pakaayun su ina endu su ama. Inunta na dukun temes ni pangaluma. Ya pangaluma i wata nengka antu. Na amaingka da bun tila masla, ka dikena kapil. Na apia pan ya nin kani di bun mapia i pasin nu salka, na basi kagina u mapia salkanin. Atawa ka maya miskinan, pila ginawa antu i nalinian nin. Na di kanu su wata nengka. Sagis ka bun atawa ka mbitiala ka bun, na nia ba. Na entu ba i katimuan nin manga pagali ku manga Bangsamoro na ikapat a nia, na su kapakalegen. Kalegen tu sia sa kanu ukit u entain i pangaluma, pedsangu lu salka. Sa kanu wata nengka babay, na pangilayn ka sa ukit sa pakalegenan a ba sa mahar. Mahar ba nia na, ya ustu sia ba sa bitiala nu agama Islam na da limit nin sa kasla nin, endu da limit nin sa kapaidu nin. Nia ba i tanudan. Ustu, sia sa kadakel nin, na taman a pagayunan u kagaga nu mama, ugaid dalem ka maitu. Na amaingka ya kapegkasipat lun, ya aden antu kalegenan su mama, serta na aden hadis, apia pan ya nin ka dikena bun gaid mabagel i nia hadis, ugaid kadtalu nu Nabi Muhammad sa ya tig nin i kapia nin, atawa ka barakat nin a babay na entain mayamu i sunggudan nin. Uway, entain mayamu i sunggudan nin. Na sabap lu na amaingka upama na pedtambakan ka sa sunggudan su mama antu pakauma endu papegkalegenan a benal i gastu. Na kauma ba entu a sipat a di upama na mapia. Na labi pan amaingka pakagalini bun a benal su dua antu. Na seka mambu i matua, di nengka magkakainem su leka timpu. Ngikangan ku upama su leka timpu. Na masiken ya nengka bun kalinian na panun i kalemu sa kaga na kagauman ka sa babay antu, maitu bun su babay na ngintu ka pangumbal ka menem seka ama, di nengka maitu magkainem, na kagina ka maitu na maat tanu sia sa makatundug a nia, sa ya nia ikanem. Atawa ka ikalima, ampun, ikalima. Na su kapakalegen nu taw sa kanu kasunged nin, katabang nin kanu miskinan a pakasisita. Legenan nu taw sa di nin sungeden. Atawa ka sungeden nin menem na nayugatan nin pan. Mangilay sa ukit a matag, tig nin a, tabangan ku seka antu, sa na pangilay sa ukit sa anan tu, su kapegan nin bu ka pelintas bun. Na ya mambu nanggulan a nia pakasisita nia, na upama na nataleng-taleng, atawa ka naangut sa ukit a pedtabang a nia. Na ya antu ba manga pagali ku manga Bangsamoro na di mapia sipat, ka ya mapia sipat na mayemu ka. Na pamakuti ka, upama ka aden pambanggagan ka. Labi-labi nu amaingka makalag ka. Apia pan di ka makalag amaingka pagapasan ka nu amaingka aden pakasisita. Na ilay nu ka su agama tanu agama Islam, tembu a nia da makalawan lun sa kanu agama. Na ya nin mana na amaingka pakalegenan ka sa di nengka tabangan, na nakadsipat ka sa sipat a ta'sir, ya pedtalun a sipat a ta'sir a kalegen, kalegen a ukit a di kalinian nu agama tanu agama Islam. Na ya nin mana antu ba, ikalima antu malinganan tanu, na kapakalegen sa kanu miskinan antu pakasisita, na entu ba i ped a palas a palangay a kapakalegen a di mapia sa pakalegenan su miskinan a pakasisita. Na ikanem manga pagali ku manga Bangsamoro. Na ta'siru wulatil umuri ala ra'iyah. Kapakalegen nu taw a kaunutan, kamal sa kanu pegkamalan nin. Uway, ngin i pegkamal ba nia ibarat sa presidente. Na legenan nin i manga taw nin. Temundung sa Temundug sandaw i kambaba nin, manga senator, upama pakasian ta, mana ta presidente, manga congressman. Taman sa upama na sian sa kambaba nin, sian kan sa manga mayor, udi na su kapitan. Taman kanu dikena pan maya ba manga posisyon. Ipeliutan sa nia, nia mapeg sa nia kan sia sa gobyerno. Ugaid na langun nu entu pan na aden sangan nin sa kanu ginawa nin sa pakakamal sa taw. Ugaid na entu ba i kapayagan ini, na ped ba nia ba a ukit a di mapia, na su kapakayagan nu entu a pegkamal sa kanu pagagamaan nin. Sa ngin a nin, endaw nin pakayaganan, di nin taliman, di nin aksipen su kanasisita nu manga taw nin. Ka mangay sekanin sa ukit a manga upama makalamut. Ukit a manga makaharang sa kanu kiugu, kuan, entu aden request nin, aden pangeni nin, na mangay sa ukit, upama na di matalima su entu ba, di katabangan. Para manga upama nin ba nia, mabit tanu sa upama nin manga pagali ku manga Bangsamoro a nakineg ku maya ba. Di tanu maw pedtalun i ngala taw nia. Kamal. Udi u kalipat a mayor, udi governor. Na aden pangeni sa lekanin sa tabangan. Na tig nin a da problema. Na matag tinulas su pedtabangan antu ka aden antu lemu su taw antu, tig nin sia ka sa nia tig nin panay ka. Na endaw i kauma nu taw antu lu? Na tig nin da pan sa maitu makauma tig nin i pedtabang antu. Na aden antu mangay sa ukit a tilipun sa malendu a benal intu ba pedtabang antu na ya pengguna nin pedtuatur, ka taman sa mutu na da bun. Na tig nin inong ka, ulian tig nin na makin ka kuana man. Mau ka tig nin let-let i kasian ka. Ka manga taman sa manga alas 10. Na enggu sia mbalingan su taw, na tig nin ngintu ka da ka tig nin panay? Da tig nin pedtalun ka sa laki panay aku, na tig nin sa maitu a nakandulata tig nin. Ya nin katimbalan manga pagali ku manga Bangsamoro, di bun pegkiug pedtabang ka pelangutan nin bu intu i taw nin antu. Na nia ba manga pagali ku manga Bangsamoro. Na nia ba manga pedtalun ba nia, makagkapia nu taw sa kanu kaped nin, na pedsagad bu. Ya dait a kapamakutan nin sa bibiag pan, magidsan bun i pamikilan, i katabang kanu kaped nengka, manga advice, endu upama practical lawas nengka i pedtabang, udi na kulta endaw san, na pamakuti ka ka pedsagad bu, katua ka bu antu atawa ka matay ka bu antu, di ka na makadtabang. Na nia ba na, nia ba klera benal, su makadtabang u taw kanu kaped nin, magidsan bun i pamikilan, endu ungaya, endu tamuk, endu endaw san, na pakambangku nengka lu sa kanu bangku nengka, lu sa gay muli nia ba. Maya ba upama na pakadtabang ka. Na tembu antu, ped sa kanu ukit a kalegen. I kalegen nu taw antu pegkamal, sa pakalegenan nin su manga taw antu pagagamaan nin sa ya maitu. Na di nin taliman, di nin upama na sako-sakon su manga request u manga taw antu sa lekanin, ka mangay sekanin sa ukit a madakel benal ukit. Papakayangut kanu taw ka asal bu di katalima, magidsan bun i magapelay. Sa galebek upama, inunta ka suut bun. Na mangay sa ukit a pedtalimun nin pedtandang, pedtakar mau pangatay manga taw nia. Ya taman i peliusan amaika di kasuut. Di kasuut kagina entu i sabap nin. Ya ta pedtalun nia da sabap nin. Na nia ba manga pagali ku manga Bangsamoro. Na ingatan ba nia ba. Na ikapitu nia, na su kapakalegen nu taw sia sa kanu ukit u kandakwa nin. Endu su sia kanu kasugu nin sa mapia endu kasapal sa marata panunan. Amaika pendakwa na ya lekanin a ukit a langun na mamakabugaw a ukit. Uway, pedsugu mambu sa mapia. Pedsapal sa upama na marata. Ugaid a manga sasaw benal a makin di katalima nu manga taw. Makin di nilan katalima ka nia ba manga taw nia pendakwan. Na dikena man endu bu, upama na endu dikena ya nengka kakuasanan i upama na manga sasaw benal. Manga sasaw benal. Aden ba bitiala sia, mapia bu na upama na mapamanudtul tanu. Aden mama a tig nin, kapendakwa tig nin na, enggan ku tig nin sa kanu sa ukit. Upama tig nin ka aden tig nin manga lugal a di kabawangan. Di mapakay tig nin a mbitiala ka lu sa di mapia kadsambayang atawa ka endaw san ka entu barasan kanilan. Na katawan nu tig nin nia tig nin nggulan, na ba minenggay sekanin sa manga mapia mambu. Ya ka tig nin nggula, uman kuana mbisita ka silan upama su barrio, udi endaw san a lugal magidsan bun i manga Muslim, dikena manga Muslim upama. Na malegen a benal kambitiala sa bitiala sa agama Islam, na ya ka tig nin nggula. Na nda ka pendakwa, sa ya nin mana pembitiala ka, uway, mbisita ka silan, na magaga bu tig nin na paninsiliw ka sa kulta. Pananggit ka sa manga sinsiw madakel, udi na pananggit ka sa manga candy. Na endaw i kauma nengka lu ba sa manga lugal iyan antu, na lu ka bawang sa kanu manga tua, endaw san, na ya nengka ipamedtalu sa kanilan, na mapia, kuana, me bapa, datu, endaw san. Ulian antu tig nin na, aden antu lemu i manga wata nin sa hadapan nin, enggay ka sa kulu tanduk kendi, ipuk i ulu nin. Taman kanu pebpana manga mapia upama na penggulan ka. Na ulian antu, na ulian ka tig nin magedam antu i maunutengan silan sa kagina nakua i pusung nilan, na apia tig nin pedtalu ka bun sa entain i edsambayang, na upama na di mapia. Endu lun san, kagina di ka nilan tig nin matika malipunget, kagina nakadtabelar, entu lun sa pusung nilan antu i lini nilan sa leka. Na ugaid u amengka endaw i kinaun ka ka midtalu ka san lun san, na entu a barasan ka nilan. Na nia ba, na nakuyug ba nia ba su ukit a manga kuana, manga malanat, na namba i makakua manga pagali ku manga Bangsamoro. Na nia ba, na iganat sa kanu ginawa ku endu entain pan, na ipapedsugat ku i ginawa ku sa aden antu na upama saki endaw na mandaralema ku. Atawa makandaralema ku sa kalemek, upama na ukit, endu lun san manga pagali ku manga Bangsamoro. Na nia ba, kagina su agama tanu agama Islam, na ya nin isugu na upama na kalemu. Kalemu. Su kapasang na dikena nia inisugu i nan. Na maitu ba, su kagina su kapendakwa antu na su kasugu sa mapia, endu su kasapal sa marata. Na tembu antu, apia su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nabi nin antu, na pewahyan nu Allahu Ta'ala den. Na mapia benal i palangay nin ka ya man ustu na ped a kinapag-Islam u madakel a taw sa kanu timpu nilan. Na endu nia den ba apia bitiala na agama Islam a nia, na amengka ipag-implement ka na sabap kanu kalanat, endu su kapia nu ukit sia sa kanu atulan nu agama tanu, na namba i kapegkatalu nu agama sa kanu entain a agama, endu upama na makakua su agama tanu agama Islam kagina malanat i lekanin a ukit sa ya nakua sa kanu inukitan nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam taman kanu manga sahabat endu taman pan kanu manga ulian nilan, nadtapi ku manga ulama. Na ikawalu nia manga pagali ku manga Bangsamoro, palas, kalegen, ukit a kalegen. Na pakalegenan nu taw su ginawa nin. Su ginawa nengka nin mismu a pakalegenan nengka. Na panun i nia ba? Ya nin mana pebpanisen ka i ginawa nengka. Na ya nin katimbelan nia manga pagali ku manga Bangsamoro, kalegen a taw sa ginawa nin. Dikena nengka kapeda. Dikena maitu i sakamal antu papagkalegenan nin su manga entain manga taw nin ka mismu su ginawa nengka, babay mama. Na ya nin katimbelan nia i upama nin, na su taw na di nin kuan su manga inilemu nu agama Islam. Ka ya nin bu kailay a kapagagama, endu su manga mapasang. Inunta bu na su agama nengka, na madakel i kangadtalu nu Allahu Ta'ala. Ilay nu a, tig u Allahu Ta'ala, "La yukallifullahu nafsan illa wus'aha." Da ibaliwat u Allahu Ta'ala kanu ginawa i di nin magaga. Ikadua a kadtalu nu Allahu Ta'ala, "Fattaqullaha mastata'tum." Ikagilek nu su Allahu Ta'ala sa endaw i magaga nu. Ugaid antu ba i pedtanudan nu na. Na dikena ya nin mana endaw i magaga nengka sa apia di pakasugat kanu bitiala nu agama Islam. Upama ka puasa, na tig nengka puasa taman sa alas 10 bu. Ka entu ba i magaga ku, di, ka ya pedtalun na magaga sia, na di man pakaliu sa kanu limit u agama Islam. Na sa panun san i manga upama nin. Upama sia sa kapenggubirnu. Ka sia tanu upama na menggay sa upaman. Saguna ba nia na sampay tanu sa lekitanu manga Bangsamoro. Na umengka ya nengka kailay sa nia ba na sampay, i tig nengka di pakustu i nia. Di pakustu. Kagina ya nin di kapagkustu na nia bun i manga kuana nia. Upama na mapia gana, bitiala tanu nia ba i kinasampay na Moro nia sa nia ba i kama nia, kama tanu. Nia ba i BARMM nia. Nia ba i gubirnu tanu sa maya. Taman kanu da pan masampay nia. Na ngintu, umengka ya tanu kailay lun i di tanu, sia sa ginawa tanu antu maya, di tanu kamasakan sa aden pan mapia san. Na da bun problema san antu, ugaid u ngangan bu ya tanu mailay na maya dikena man. Ka ya det na mamutuk sa lima. Ya det na da mailay sia manga taw upama na babay, upama na di dendung. Na entu ba, na dikena ba entu pakakuyug sa kalegen ba entu na ukit. Kalegen a ukit entu ba. Enduken, di nengka bun magaga. Di nengka magaga i upama na enggubirnu ka sa ya nin mana na da den sia manga taw di edsambayang ka edsambayang langun. Apia su timpu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da magaga. Di nengka magaga i upama saguna ba nia timpu tig nengka malimpiu langun na dalepa san da makalangut. Panun i kagaga nengka lun i di nengka bun kagaga ka nasukub ka. Na nia ba i pedtalun a nia upama na pelegenan nengka i ginawa nengka. Ugaid a ya ka bu kuan endaw i magaga nengka sa pamikal-mikal ka. Na ped a manga upama nin manga pagali ku manga Bangsamoro. Na ngin i linabit ku entu sa kanu kambunua, kanggihad. Na di kapakay a ya nengka masabut, na ya bu pedtalun a kanggihad a matalem. Taman sa ipages nengka. Ka tembu a nia aden kanggula, ya nin ped a pelibilet na dunia. Apia su dalepa nengka di nengka magaga mibilet, di nengka kagaga pelibilet i namba sa Moro anan. Na amaingka ya nengka kamal i tingkalibi, entain i kapila sa dunia. Sa tingka ya nengka kuana, tingka lekitanu nia na kamal i nia, upama na kamal Islam i nia, tidtu-tidtu na peliberate nin i dunia. Ya nin mana ya nengka ba antu maliberate, na maliberate nengka i Europe. Kagina maitu ba i kamal nengka, ngin i Europe, France, Germany, na endu ngin pan, Italia, Amerika, langun, na entu ba sabut, amaingka maitu ba i sabut nengka, kagina taman a tingka di maliberate ba namba na kapil tanu bun, endu dikena tidtu-tidtu penjihad tanu, na pakaliu ba entu sa kanu pedtalun a inilemu nu agama-agama Islam ka sia ka pakabawang sa ta'sir, ya nin mana papagegenan i ginawa nengka. Enduken, ya pedtalun a mana na kapapegegen sa ginawa na pakasubla ka sa kanu bitiala nu agama kagina di ipagaga nu Allahu Ta'ala sa kadi nengka magaga. Na tembu antu sia ka bu sa kanu magaga nengka, na tembu a nia lekitanu manga pagali ku manga Bangsamoro. I nia ba inu mana Bangsamoro nia, ya nin pamagatagatagan na su magaga nin. Ka di ka man siksan nu Allahu Ta'ala sa di nengka magaga, pembabalinganan ku. Uway, di nin isiksa sa leka i di nengka magaga, endaw i magaga nengka? Uway, apia madakel bun i manga kabaidusan, uway, dikena ka pedtalun sa kapagitung ka. Upama maya masa saguna, pembabalinganan ku. Na nasampay tanu nia, alhamdulillah, aden manga masgit tanu. Di tanu pagunganen sa maya kanu pedsambayang. Aden manga madrasa tanu. Na dikena masla i nasampay, masla bun anan. Ngin pan. Ugaid a ya bu sa maya kulang maya, su pagilay ba, maya ngin nengka da bun silan makapitas sa gubirnu, di mapia nan. Apia nia ba kinakuasa da ta makapitas sa di bun kagaga ka dikena nin ipagenggay, uway, pila ginawa nin bu a. Lita i kinakua nu manga pagali ku manga Bangsamoro, na ngintu? Ilay nengka su embalinganan nengka su sharia Islamiyah. Na ya kadtalu nu Allahu Ta'ala. Ilay nu i manga ayatan nia. Sia sa Suratul Hajj. Ya nin number i ayatan nia na katapusan na Suratul Hajj, 78. Tig u Allahu Ta'ala, "Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj." Da baluyan nu Allahu Ta'ala sa kanu agama nu, agama Islam i kalegenan kanu. Ya pedtalun a kalegenan na kapasangan ka. Sa apia su di nengka magaga, na gagan nengka, na da nin baluyan entu ka ya pamula i amaingka itagel nengka, na makambaidusa ka. Serta na talun ka bu man. Ka nia ba ukit a nia, aden antu a di nengka ukitan su magaga nengka, ka makasubla ka, na da bun ka talun ka bun. Magan bu i magaga nengka manga pagali ku manga Bangsamoro. Magidsan bun sia sa kapenjihad. Na di ka bun makauntawal. Kagina panun i kauntawal nengka sa aden antu a mapia pan ka aden antu a pedtagaken kanu kuntra nengka, dikena ku ya pedtalun sa nia manga pagali ku manga Bangsamoro. I aden antu a tingka nan pan ba ka pangingilek ba si Muslima, ya ku nia pedtalun na su upama na kapapantagan na bitiala nu agama tanu agama Islam. Sa nia ba pedtalun a nia upama na kapakalegen sa kanu ginawa. Na entu ba endaw i magaga nengka. Na ya tanu kagaga manga Bangsamoro na nia ba nasampay tanu nia. Na pantag sa nia da kakumplitu, na dikena tanu pedtalun. Na di tanu itagu sa ginawa i upama na aden antu a mbibitiala ginawa tanu sa maya tabia nengka. Da bun i nia pantag i nia na upama na nauma. Ka nan bun i manga maasiyat anan, panun i maya ba kapenggubirnu. Kapenggubirnu na maitu, pembalinganan ku. Di kasugun, da, di baliwatu sa Allahu Ta'ala sa kapenggubirnu amaingka su di nengka magaga, endaw i magaga nengka. Ugaid a ya ka ilay, na ngintu su paganay antu timpu nengka, na ngin i kanggula nengka? Ped ta ka kapabaguy. Ped ta ka upama na pembakuita, na saguna nia na aden su kalilintad. Upama na alhamdulillah, nia den ba upama makatulayun, amaingka matulanged tanu mambu. Amaingka mapia kapamikil tanu. Serta na mamagayun tanu. Na entu ba i ayatan antu a paganay antu na, "Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj." Da baluyan nu Allahu Ta'ala sia kanu agama nu i kapasangan kanu sa su di nu magaga na enggalebeken nu. Na ikadua nia ayatan. Na tig nin, "Yuridullahu bikumul yusra wa la yuridu bikumul usra." Ya kalinian nu Allahu Ta'ala sia kanu, na kalemuan kanu sia kanu kapagagama, kapagapatu kanu agama. Di nin kalinian sia kanu i kalegenan kanu. Na ya pedtalun sia ba, kalemuan kanu na su minenggay su agama Islam sa manga rukhsa. Ya pedtalun a manga rukhsa i kangapayagan nin. Na upama ka pelalaku su taw sa nakauma sa 80 ka kilo, na kemasar. Su manga pat waktu, pat ka rakaat waktu, na baluy bu dua ka rakaat. Ngin pan. Sia sa pendalu su taw. Na di pan puasa. Di pan puasa. Ka muka pan. Sambian i amaingka upama na malipus na, apia sia pan, ya importante di mauma su Ramadan upama na makatundug. Na apas nin. Na apia entu pan ba amaingka di pun pakagaga, na apia makasubla pan, na lu pan sa kanu kasubla nin. Ilay nu ba? Nia ba bitiala nu agama tanu su pegkagi, amaingka da gastu nengka. Ha? Na di ka pan. Ngin pan, madakel benal. Amaingka da ipanadekan ka maitu ba. Na upama manadeka ka sa tegen ka i ginawa nengka sa apia da ipedsadeka nengka, tig ka maneg ku taw. Atawa ka endaw idsadka tanu i payu sa walay antu. Di makapakay intu. Na maitu ba i kapanggihad. Enduken ka pedtagen nengka i ginawa nengka sa madakel i klase na kanggihad. Na tig nengka itagel tanu i katimbaka. Inunta na di ka bun pakagaga. Ugaid a ya mapia na pagadil ka ka uman antu da den kapia nin i kuana na makasipit ka man. Ugaid a amengka penggulan nengka i galebek antu sa ya bu kakua-kua, na mabinasa bun su dalepa nengka inunta da bun kapakay ukit. Aden kanu upama na maya kelun. Na pakaukit sa kapembitiala endaw san kagina nambun ba, nambun sa kitab anan. Nambun sa kanu bitiala nu agama tanu, agama Islam, amengka di pampendet i kapembunua sa matalem. Nia pidtalu nu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Jahidul musyrikina bi amwalikum wa anfusikum wa alsinatikum." Enggihad nu su manga taw a manga musyrik endu manga kapir sa maukit sa tamuk nu. Maukit sa tamuk nu. Ngin pan, maukit sa manga ginawa nu. Sa upama na paberang sabil ka, atawa ka endu su manga tamuk nu, manga dila nu. Sa ya nin maana makabepat su agama Islam. Ya pan pebitiala nu manga ulama, na nia ba i kapembitiala na sa kontra na amengka magaga nengka kagina ya man point sa kapembunua, dikena kapangimatay. Kena kapangimatay, upama na kapanggihad nengka ya kuana san na asal makauntul su leka su agama Islam na amengka makua sa di kambunuan, na da problema. Entu pan ba i mapia. Na ugaid a dikena ya tanu pedtalun i, pedtalun tanu sa kapagadil. Pagadil tanu sa tidtu-tidtu, ugaid a pamagilayn tanu su endaw i kalemuan tanu. Ka di kapakay pagesen tanu i ginawa tanu sa kapasangan tanu. Na nia ba manga pagali ku, manga Bangsamoro. Na aden pan a nia oras a paidu. Kagina ya tanu kaleman apia kasakura sa pakasubla tanu 5 ka minutos. Na entu ba i manga palas a pedtalun antu a kapakalegen sa kanu ginawa, na nangabit tanu ba antu, entu ba i kapayagan nin. Mbalingan tanu sa mangka sa benal bagu tanu malat. Ngin antu, kapakalegen sa kanu taw antu a nakautang a di pakagaga pembayad. Na setan dikena man pedtalibed, na lemui ka. Ka endu ka di pakadsipat sa sipat a di mapia, ngin i di mapia? Kapakalegen. Ya mapia kapakalegen. Muna lemui ka sekanin ka ya di pakagaga pembayad. Na ngin i katawan ka masela a benal pahala nin. Uman sa gay, na su taw antu a ipelila nin kanu entu i taw antu a minutang sa lekanin na uman sa gay, na aden kakua nin a pahala lu sa kanu kulta nin a maitu ba i kadakel. Upama ka 1,000 na 1,000. Na ikangka, ya nin maana, upama ka aden kulta nengka endu nengka padtadekan. Ka ya man asal, na ya ustu na itabang nengka sa lekanin entu ba kulta nengka. Entu ba i tidtu-tidtu ka tembu antu pidtalu nin sa ayatan antu, i amengka tig nengka su pakalegenan antu pembayad na enggi ka sa lugal. Enggi ka sa upama na endaw pan i kasuti nin, ugaid a amengka idsadka nu, na sa kaminua pan i kapia nin man, na di ka pembayadi. Na ikadua, na kapakalegen, na su kapakalegen antu sia sa kanu kagastu ta sa kanu pamilia ta. Na pakagaga ta bun su mama, na di ta guliputan i upama na su kaluma ta a babay sa kanu nasisita nin. Na nasisita nin, nasisita nu babay, dikena su kapegkambu. Langun na nasisita nin. Baleg ka sindosan, endu su manga wata nengka. Ka amengka pakalegenan ka sa kagaga nengka mun na kadsipat ka sa di mapia a sipat ka kuyug sa kalegen. Ikatelu, na kapakalegen sa kanu taw antu a pembayadan nengka, papenggalebeken nengka. Manga labor upama lun san, atawa entain pan a pembayadan nengka, na di nengka sukayan. Nauma den su kadsukayan, na di nengka pedsukayan, atawa ka aden antu na sukayan nengka, pegulangen nengka su sukayan. Ikapat, na kapakalegen sa kanu taw antu a pangaluma, su mama, na pakalemuan. Uway, ya pan mapia ba na malemu i sunggudan. Malemu i sunggudan. Ikalima, na kapakalegen kanu taw antu a miskinan. Miskinan, na pakalegenan ka pakasisita, lemui ka. Na ikanem, na kapakalegen nu pamegkamal kanu pegkamalan nilan. Sa madakel benal ukit nilan na di nilan tabangan su manga taw nilan. Tabangan nilan menem antu na kayangut su taw antu pedtabangan ka pangilayn sa ukit upama kuana. Aden pan antu na su paganay antu da pan makakua sa kamal, na mapia pun gid u makakua sa kamal, na makin migkalegen i ukit nin. Ikapitu, na sia sa kanu kandakwa, na ya usayan na kalemu, kalemu na ukit. Sa panun antu i kakua nengka kanu pendakwa nengka, sa maitu ba su kapedsugu sa mapia endu su kapedsalapal sa malat na ukit a mapia i ikua lun. Na ikapitu, ikawalu, na su kalegen nu taw sa kanu ginawa nin sa ema na su kapenggula nin sa kanu agama Islam. Na apia su di nin magaga, na pakauna su kitab nin sa kanu di nin magaga. Na dikena ka apia su kapedsambayang. Na amengka di ka pakagaga pedtindeg, na pagagayan ka. Na amengka di ka pakagaga pagagayan na ngin nin, kagina na dakig ka saya nengka, kuana, dakune su kawanan nengka. Na maitu ba su manga ped a kasuguan nu agama Islam. Sia sa kapenjihad. Sia sa manga ped a di nengka pakagaga su entu a klase. Di nengka kagaya kapemunu sa matay. Kagina makin den dakungan nin. Kagina pida takep i bagel kuntra nengka. Na amaingka kuan a di nengka kagaga pagelen na pagilupatan nia mu su dalepa nengka, barrio nengka. Na maat ka menem kanu barrio antu satiman, na tundugen ka nin ka ilupatan nia mu bun. Na maat ka menem kanu pan antu, ilupatan nia mu, na bagu manga masgit. Na ngin antu i mapagungan nin entu ba kapembunua? Inunta na kagaga bun i aden pagagiasan lun, manga pagali ku manga Bangsamoro. Ugaid a ya bun antu kapamikiran na tingkadaman ukit a kapenjihad, ya tabia kapembunua. Na kalimbang ka. Kalimbang ka, dikena ku ya pedtalun i di embunua sa matay. Ka amaingka da den ukit, di ta den pagengganu kuntra sa ukit. Ka entu ba, ay na pila ginawa nin. Ugaid a amaingka kagaga nengka pan i ukit, na di ka pegkuinta sa pedtimbalen nengka i tig nengka kanggubirnu na mebe. Na isita makatimbal sa kapamutuk. Makatimbal sa gakawasa sa entu ba. Di nengka magaga, manga pagali ku manga Bangsamoro. Na entu ba na tanudi ka ka da i baliwat u agama nengka, agama Islam i ka upama ka di nengka kagaga na amaingka suangen nengka sa enggulan nengka su malegen. Na apia pan ya nengka nia masla i kabinasa nin sa leka. Na dikena ya nengka kakua i pahala na kapenjihad ka, ka baladusa i kakua nengka, manga pagali ku manga Bangsamoro. Kagina su agama Islam na pidtalu nin i da kanu nin bawi sa kalegenan kanu, sa kapelegen sa kanu ginawa nengka. Bali peliu ka bun sa agama Islam nengka maitu ba. Na nia ba, manga pagali ku manga Bangsamoro, i kanggula. Na tembu antu sia sa agama Islam, dikena pagedi makapaguyag ka sa kapir. Sia i mana lu sa pagubay nengka antu, lu sa manga padsulan ka na gubay ka sa kapir. Na dikena inisapal i upama na makanegosyo ka sa ya nengka kaped a kapir. Dikena inisapal i ya nengka engineer a kapir, ya nengka saik, driver a kapir. Ka mebe sia sa manga dalepa na manga Muslim. Su Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, entain i paguyag nin sia sa Madinah? Yahudi endu manga Nasrani sia sa Madinah. Sakali panakaw entu sia den kanu asen. Na nia ba, nia ilay nu su agama tanu agama Islam, kagina ya bun hikmah tu, na di ka kalegenan, kagina amaingka su manga kapir antu ka ya malegen, ya madakel silan, anan tu su upama na munisipyo, na da muna nangakuan nilan su manga lupa antu, kagina sabap sa su manga taw antu a nanguna pipapasan nilan. Na kena tanu ya pedtalun i di kuan, di pagitung kemua. Ugaid a kuinta ka, na edsasaw ka, na meme apia su na entu ba na timpuan ka antu makua bun sa leka ka saiden ka nilan. Nia ba manga pagali ku manga Bangsamoro, nia ba na langun i nia ba amengka ilen ka sa bitiala na agama Islam, na katun langun. Na nakemua tanu sa paidu sa makatundug a nia, sa ngin ba nia i manga sabap a kabetad a taw sia sa makajipat sa kalegen ba nia. Panun ti, upama, enduken ka makajipat su sa malegen? Embuat sa lekanin i sipat a kalegen, na ikaisa. Na amengka sungkangen nin su hadis u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amengka sungkangen nin su ukit u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na makanggalebek mantu sa pakapasangan nin, upama na kapasang sekanin. Enduken? Ka edsambayang u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ustu malendu i lekanin a kadsambayang, ugaid a inisugu nin i pakalemun. Kagina taman sa si Muaz radhiyallahu anhu tig nin, afattanun anta ya Muaz, ngintu tig nin pamitena ka? Ka enggu pagimam si Muaz sa malendu a benal, na pidtaluan nin. Ya mana pegkilala-kilalan ka, na amengka magimam ka sa malendu a benal, amengka ya nengka manga bitiala, manga mapasang a benal, di nengka kontu su ukit u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amengka di ka manabang sa miskinan, amengka pakalegenan nengka i taw nengka, na langun antu manga legen ba entu tan. Amengka pakalegen nengka i upama su manga luma sa leka na ya nin mana nasangkang ka su ukit u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amengka di ka maguyag sa kapir. Na tig nengka ina yang, apia di nengka kagaga papagawa na pedegen nengka i ginawa nengka na sungkang ka su sipat u galebek u Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya nan pedtalun a inisapal sa kapir, apia di nengka mun ipaguyag, apia lu pan sa tentek a, upama na pisu ka dunia, ugaid a kalinian a pusu nengka i agama nia antu, na haram ba entu. Ugaid a apia man lu sa ubay nengka bun antu amengka nan sa pusu nengka na termos, pila ginawa nin mun di kasulut i makapapaguy nengka silan na di ka kamawagan. Ya pamula i upama ka na makangguna nilan. Ka manga tegel silan na upama manga engineer na usay ka sa makapatindeg, mapag-engineer sa project. Project ka agama-agama sa kauma sa madrasa. Da problema. Na ngin i ikadua, manga pagali ku manga Bangsamoro, kagalegen u taw. Makanggula sekanin sa kanu sipat ba nia a kalegen. Na amengka su taw antu ka ya nin bun ukit, na ngin i kalegen bun anan? Akal nin na sakabias. Kagina nia ba na aden matun kataw makasabut lun sa agama. Migkataw sa agama ya kagina entu ba lekanin na akal. Na malibed bun i akal nin. Aden pan antu a pebban sia ba makuyug, ampun bu, tabia makasapulu tabia, amengka bukasu su taw, ya nin majipat a bukasu, na ilagid nin i apia kapagagama bukasuan nin, na bukasuan ka nin ba antu na ya katatapan di ka makapagayun, ka istidi bukasu, katawan i bukasu, na endu mategel mangulga, Na nia ba i ped a pakabinasa, kapamulgab a nia. Uway, si Khalid bin Walid, na katawan nu, kumander a masela, na tinekawan bun mawa ni, u di aku kalipatan, si Umar, timpu ni Umar, inawa nin ka sinambian nin, da bun a benal pamulga si Khalid bin Walid. Da benal makuwa i ginawa nin. Na tanudan ba i nia ba a kapamulga. Dikena sa di mamulga i taw, ugaid na amaingka sia ba sa manga kapianan nu agama, na di kapakay mamulga i taw ka makin den. Na ikatelu, na sabap nin ba i nia ba a kabetad u taw sa makajipat sa malegen, na aden antu na di nin kasabutan i kadadsangan nu manggula. Uway, ya nin mun kataw ka entu ba i makagkapia inunta paidu i kuinta nin. Sa magidsan bun i kadudunia endu akhirat. Uway, pagataw ka sa kuntra, na di nengka pamikilen i kadadsangan nin. Na tig nengka di mapakay nan, na galegen man i ukit nengka, ka di nengka pangagian. Kagina entu di ka mangingid sa kanu manga taw, manga khibra nin, manga kani experience. Na endu ngin pan, endu kalubay na iman sa Allahu Ta'ala. Kalubay na iman. Na endu upama na kapaidu na manga experience. Na kagina ka maitu manga pagali ku manga Bangsamoro, na kasublan i uras tanu nia, na inda nengka paidu i sama tanu nia mbitiala, na mapakay na magan tu na apia tanu makakuwa den sa topic a upama na salakaw, na dikena bun pakagaid. Entu ba i katimbalan a bitiala tanu manga pagali ku manga Bangsamoro, na su sipat a kapakalegen, sa kanu kapakalegenan ta su ginawa ta. Sa maitu ba na bitiala tanu antu endu su kaped ta, udi na su manga taw sa magidsan bun i ukit sia sa kapagagama, udi na su kadudunia, na di mapia a galebek. Sia kuyug i galebek ba nia a kapakapasang atawa kalegen sa kanu palangay a di mapia. Na ya mapia, na kalemukan nu manga taw. Na entu ba na bitiala tanu ba antu, ya nin maana na ya tanu jipaten, na jipaten tanu i pedtalun a kalemu sa kanu manga sipat na endu di kapadsubla. Uway, na endu natawan tanu i entu ba i penggula na setan, sa kadtalu ni si Ibnul Qayyim a nia, kadtalu nu manga taw a nangauna, na langun ku na kasuguan na agama, langun na bitiala na agama na dua timan i peludepan na setan sa masa kapegkasasat nin. Panun antu i kapamanggula nengka i kakulangan nengka i agama antu. Ikadua, na makapadsubla nengka. Ya nin maana di ka makasan sa nangasasangan anan. Na apia endaw den ba na problema, magidsan bun nakulangan ka, udi na nakapadsubla ka, na nakataas bun. Na ya bu ustu, na nan sa gate, na nan sa luka nan. Nan sa luka nan. Na entu ba i pagapasang na setan a benal, di ka makausa sa luka antu ka dikena ka makakulang, na makapasubla ka. Na kagina ka maitu manga pagali ku manga Bangsamoro, na pakualianan tanu menem i bitiala tanu nia sa kadsukur sa Allahu Ta'ala, sa tidtu-tidtu kadsukur sabap kanu manga limu nin a madakel sa lekitanu, na endu di bun kapinda su kapangagi tanu. Nia ba i ped a galebek a masela a benal, i pahala nin na su maya ba kapangagi nia sa kanu agama Islam, sa taman bun na su endaw i katawan nu isa, na apasen nin menem i makapasen nin sa kanu kaped nin, sa kanu pakat nin, pamilia nin, endaw den san, na endu maitu na pedsukuran ku sa kanu manga ali ku, babay mama, pendaumasayan sa kanu kapakikineg nin, kapembantay-bantay nin sa kanu manga bitiala tanu, manga muhadara tanu sa kanu maya ba a gay, nia ba gay na Ahad a nia, na endu gay na Isnin. Na ya den mauli na pedsukuran ku na su manga pagali ku manga babay, pedtanding sa kanu United. Pamaasan nu Allahu Ta'ala silan sa kanu nia a masela i nia a gunsi na mapia na pangaden nilan. Pangenin-ngenin ta sa Allahu Ta'ala, na takep-takepen nu Allahu Ta'ala sa kanilan su pahala. Na kagina ka maitu sia bu taman, palumanen tanu bu na magan tu, insya Allahu Ta'ala, jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.